Hallelujah. Hallelujah. Please, I wan ask una before we begin service. Who is the person wey dey put those 10 10 naira and 20 20 naira inside offering envelope and inside tithe box? Ask them. Praise the Lord. Hallelujah. Deaconess Eunice, wetin you dey praise the Lord for? I don't want to hear that kind thing. I dey talk about say dem dey put 10 10 naira inside every offering envelope, and you are saying praise the Lord. Is this how you people want this ministry to grow? Na so all my mates, GOs wey dem dey fly for private jet. Is it through that kobo kobo offering wey una dey give? Na so me too I go take reach that level? Is it not through the seed that you sow that should germinate? GO, eh? You know it's the widow's mite now. Oh. That widow in the Bible, the little she gave, God multiplied it and blessed her. Yes, it's a widow mite. So you too, you are the widow mite. So you are the widow mite. So even God, the blessing wey God should be giving you, make God dey give you widow's mite. Abi? This is the first and last. Just make una listen to me very well. In this ministry, me, I no be normal man of God o. Since I win una into this ministry, you need to follow the procedure. Any day I see 10 naira or 20 naira inside offering envelope, I will trace the person to your house and I will deal with you. I will deal with you. GO, calm down. Instead of you to apologize, una dey talk back for una GO. Instead of you to say, "GO, we are sorry." Okay, no vex, no vex. No problem. It's okay. Sister Blessing, lead us for the worship and praise. Let's go. Begin to clap. I no dey hear una dey clap. I no dey hear una dey clap. Stand up on your feet. Stand up on your feet. Una no dey dance. Una no dey dance. Una no dey dance. Una no dey dance. Hallelujah. Sing hallelujah. Sing hallelujah.